Minsken, wat in prachtige dei hiene we hjoed wer. De sinne wie der wer folop by. We hiene nauwelijks bewolking en dus koene we der allegear folop fan genietsje. Mei dit moaie waar moatte we der natuerlik even op út. Dy temperatueren dy profitearren der ek fan. Dy kamen te lizzen tusken de 18 oant 21 en op sommige plakken krekt yn it suden 22 graden. Ja, en dat sil toch wol even wat feroarje as we nei de satellytfoto's fan hjoed sjogge. Dan sjoch ik ek allegear bewolking by Skotlân. We gean dus even nei it waar foar jûn en fannacht. Jûn en fannacht komt dy bewolking yn it noarden fan Fryslân al gau binnendriuwen en ik tink ek dat letter yn it suden fan Fryslân de bewolking dêr wêze sil. Dêrtroch ek net sukke lege temperatueren, sa'n 11 of 12 graden yn it suden en súdeasten oant sa'n 13 of 14 yn it noarden en yn it Waadgebiet. En derby hawwe we in swakke tot soms matige wyn kommend út it noardeasten oant noarden. En ja, dan de waarkaart fan moarn. Dy sjocht der hiel oars út eigenlik as de ôfrûne dagen. Mear bewolking. Ik haw yn it noarden en yn it Waadgebiet de bewolking oerhearse litten. En yn it midden en suden komt dy sinne der tink ik yn de rin fan de middei wolris even by. Mar it wurdt allegear wat in dreech ferhaal. En dêrtroch ek in legere temperatuer, sa'n 17 maksimaal yn it Waadgebiet, 18 yn it noarden en miskien krekt 19 yn it suden fan Fryslân. Ek in sterkere wyn, dy wurdt matich oant frij krêftich, wynkrêft 5 yn it Waadgebiet, kommend út it noarden oant noardeasten. En ja, dan it foarútsjoch foar de kommende dagen. Nou, it bliuwt simmerwaar, we hoege ús gjin soargen te meitsjen. It bliuwt ek drûch. Dat hege drukgebiet wat boven Engelân leit, dat skoot stadichoan wat nei it westen, richting de Atlantyske Oseaan. En dat betsjut dat dy wat minder ynfloed hat op ús waar. Mar toch tink ik dat it drûch bliuwt. Tongersdei hawwe we dus in dei mei de sinne der geregeld by. Noch even wat dreech, dy bewolking sa no en dan. Dus in temperatuer ek wat leger, sa'n 18 of 19 graden. Mar freed en sneon komt der hieltyd mear romte foar de sinne en de wyn dy jout him ek in lyts bytsje del. En dat is posityf foar dy temperatuer, want dêrtroch kin it freed sa'n 20 graden wurde en ik ferwachtsje sneon wer in temperatuer fan sa'n 22 graden. Dus minsken, genietsje derfan, it bliuwt foarlopich simmerwaar yn Fryslân. Noch in noflike jûn fierder.